Selamat datang di channel ini. Pada kesempatan kali ini saya akan menunjukkan bagaimana cara membuka casing laptop Dell Latitude E5270 dan melakukan upgrade RAM. Ini adalah tampak bagian atas dari laptop ini. Dan ini adalah tampak bagian bawah dari laptop ini. Terdapat 8 skrup yang harus kita kendorkan untuk membuka laptop ini. Setelah kita mengendorkan 8 skrup, kita mulai membuka dengan mencongkel pada bagian ini yang ditunjukkan dengan panah merah ini. Sebelum membeli RAM dan membuka laptop, kita perlu mengetahui spesifikasi RAM yang dibutuhkan oleh laptop Dell Latitude E5270 ini. Kita bisa lihat di buku manual kalau masih ada, atau cari di internet di websitenya Dell sendiri spesifikasi memori RAM untuk Dell Latitude E5270 ini. Saya melihat di web Dell-nya langsung. Spesifikasi memori Dell Latitude 5270 ini seperti ini. Memori konektornya ada dua slot. Kapasitas memori bisa 4 GB atau 8 atau 16 atau 32 GB. Tipe memorinya DDR4 SDRAM. Speednya 2133 MHz, atau kalau di internet ini sering disebut PC 17000. Minimum memori 4 GB dan maksimum memori 32 GB. Pada saat awal laptop ini kondisinya RAM-nya adalah 4 GB. Jadi saya berencana mau menambahkan RAM menjadi 8 GB dengan membeli RAM 4 GB, karena di slot 1 sudah terisi 4 GB. Jadi dengan menambah 4 GB lagi akan menjadi 8 GB. Saya mencari RAM di toko online berdasarkan spesifikasi sebelumnya, yaitu DDR4 dengan speed 2133 MHz atau PC 17000 dengan kapasitas 4 GB. Saya memilih merek tim dari Tim Group. Pada saat ini harganya 4 GB ini berkisar sekitar 320.000 sampai 350.000-an. Ya, kita bisa juga mencari dengan merek lain atau kapasitas lain, terserah sesuai dengan kebutuhan. Yang penting memenuhi spesifikasi sebelumnya. Ya, selanjutnya kita akan langsung membuka laptop dan melakukan upgrade RAM. Kendorkan skrup. Ini memang dia tidak akan, skrupnya ini tidak lepas, cukup dikendorkan saja, tapi dia harus terlepas dari bodi laptop ini.
semua skrup telah dikendorkan, di bagian tengah sini terdapat cekukan kecil yang bisa kita congkel untuk mulai membuka bagian belakang ini. Kita bisa membuka dengan menggunakan kartu ini atau menggunakan obeng minus. Kita menggunakan obeng minus. Kita mulai membuka dari sini. Ini kurang kendor. Ya, kita gunakan obeng minus, congkel dari sebelah sini. Kita congkel bagian atas dulu. Nah, ya, dia telah berhasil dibuka. Nah, inilah bagian dalam dari laptop Dell Latitude E5270. Di sini ini terdapat kabel untuk baterai. Jadi untuk amannya, kalau mau melakukan upgrade dan menyentuh bagian dalam ini, sebaiknya kabel ini dicabut dulu sebelum menambahkan atau melepas atau menambahkan komponen-komponen yang ada di sini. Ya, dalam kesempatan ini saya akan memperagakan bagaimana untuk menambah atau melepaskan RAM. Jadi kabel baterai ini kita lepas dulu. Caranya dengan menarik ke atas. Ya, kabelnya sudah terlepas. Ini sudah aman. Gini, ini adalah RAM tambahan. Kalau mau masang RAM untuk menambah, tinggal memasang di slotnya dengan cara seperti ini. Tekan, masukkan ke sini dengan sudut sekitar 45 derajat. Kemudian ditekan ke bawah sampai dia berbunyi klik. Nah, dia berarti sudah mengunci. Demikian sekilas bagian dalam dari laptop Dell Latitude E5270 ini. Jangan lupa untuk memasang kembali
kabel baterai sebelum ditutup. Oke, setelah dia terpasang kembali, kita bisa menutup dengan di bagian bawah terlebih dahulu dan didorong ke dan kemudian ke bagian atasnya dan tinggal dikencangkan. Setelah kita menutup laptop ini, kita kembali mengencangkan baut-baut yang ada. Oke, semua baut sudah kencang. Kita akan mengecek apakah RAM yang terpasang bisa dideteksi dan RAM di laptop sudah bertambah menjadi 8 GB. Sekarang kita akan mengecek apakah RAM yang dipasang sudah terdeteksi sehingga RAM laptop bertambah menjadi 8 GB. Salah satu cara kita bisa melihat dengan dari menggunakan task manager. Di taskbar ini kita bisa klik kanan,
lalu klik Task Manager. Dari tab Performance kita bisa lihat memory di sini 8 GB, berarti sudah terdeteksi, sudah benar yang RAM yang dipasang. Cukup sekian untuk video kali ini, semoga bermanfaat bagi Anda. Apabila bermanfaat, silahkan diklik tombol like dan subscribe untuk mendapatkan update video-video berikutnya. Terima kasih.